Cihazımız HP Victus i5 orta seviye gaming bir laptop. 2 yıldır bakım yapılmıyormuş. Fandan garip garip sesler geliyor. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Fanların hali işler acısı. Gücümüzü bir keselim. Termal macun çok kötü. Fanlar gerçekten çok kötü. Izgara, termal macun. Fanları tertemiz yaptık. Sorunlu olan fanımız bu. Buna ayrıca bir operasyon çekeceğiz. Puntoları tekrar yapıştıralım ki fanımız düzgün çalışsın. Cihazımız bitti. Cihazımızın bakımını bitirdik. Fanı tabii ki kurtardık. Tam istediğim gibi oldu. Marka model fark etmez. Tüm laptopların bakımını ve tamirini yapıyoruz. Sizleri de servisimize bekleriz.